Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de, dan tu barki sma di e sorgu gi sikisma di e wroko nanga sikisma na Akademisi Ati-oso kisi gron papira. Disi na wan pisi fu a proyekti Gron gi Broeder nanga Zuster. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sori a tapu tak' na bun tranga wroko poti fu man bigin a proyekti disi èn meki den sma di e wroko tranga ini Sranan kisi owktu wan pisi gron. Ministri Forswijk fu Gron nanga Busitori e luku go na baka èn a taki bigin fu a pisi di mi kon sidon te nanga now bun furu sani du te wi e taki abra gron nanga busitori. Te nanga now 13.000 gron papira seti kon poti. Iniwan borgu mus abi wan pisi gron fu tyari ensrefi kon na fesi. Dati na wan fu den moro prenspari sani ministri Forswijk taki te wi e taki abra seti grontori dya na ini Sranan. A dorpu Godolo abi nownow de heri dei nanga neti stroom. Sonde di psa de, dan san wi e kari a hybride sistema, dati wani taki stroom den e meki nanga son, den opo en. Den hybride sistema disi na wan kombi fu zonnepaneel, wan kombi fu batterij nanga wan kombi fu generator, motor di e drai na tapu oli so bun. Ministri David Abiamofo fu Grongudu Tori taki a no sa teki langa moro fosi den dorpu Apetina nanga Puketi sa abi stroom tu dei nanga neti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.